Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ saa 7 sya mũthenya na ũmũnthĩ nĩ matukũ 21 mwei wa 9 mwaka wa 2025. Nĩ na wĩkwatyo kana wakyumwa waku ũendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩ na ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Caroline Mweni wa Mũteti, na twĩambĩlĩlya kũya Matũngũlũ. Nzangili ila itanamba kũmanyĩka nivithũkĩie na kũya mĩio ya wini kanisanĩ wa Redeemed Dorcas City, ũla wĩ kĩsionĩ kya Ngũlũnĩ, Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Kwĩanana na mũtavany'a wa kanisa ũyũ, Reverend John Nzomo, nĩ kana mĩio ĩsu nĩ ya lato wa mbee wa nusu milioni. Ayasya makwatie livoti isu saa 9 sya ũtukũ. Nzomo easya yĩĩ tiyo ĩvinda ya mbee kanisa ũyũ kũvithũkĩwa nĩ nzangili, vala wenda maovisaa ma volisi kwongelanga kĩthito kya kũsyĩmana na nzangili isu ila syĩthĩĩtwe iivena ene nthĩ kwĩsĩla kanisanĩ. Na ayasya kana mbũlĩli isu syĩ na kĩeleelo mũno kya kũya makanisanĩ. Na twĩkũnĩwe simũ saa 9, tewa kanisanĩ kwalika ing'ei, na ĩla tũvikie, twooka tweethĩa nĩsyakuaa mĩio yonthe ya wasya. Nĩmakuaa amplifier ilĩ na mixer, makua speakers, ndimanya siana, na makua microphones, na makua sound yonthe. Vai kĩndũ kĩmatĩle, mavunzie mũango wa kuma kũya ngalĩ ya ĩtina, main entrance ya kanisa. Lakini ĩngĩ tiũkũlya nũndũ kĩndũ kĩĩ ti vaa kwitũ kĩkyo, yĩĩ nĩ ĩla ya kelĩ vaa kwitũ kũyĩwa. Ona ĩla ĩngĩ twoyiwe, vai asikalĩ makuie syĩndũ maandĩka statement, na vai ũndũ maaĩka kũvika ona ũmũnthĩ tĩyaaĩsa ũkwata any update kana mĩio yitũ yakwatĩkanie kana ndyakwatĩkana. Kwanza the other time it was good nũndũ vai simũ syaĩ nthĩnĩ, na simũ isu syaatĩĩiwe, yakwata andũ ala makuie, na kĩu kĩyaaĩkĩka ona ũmũnthĩ. Na ĩla tyakuwa mĩio ĩngĩ, na twethĩwa mĩio ĩngĩ, na twĩona asikalĩ tĩmetie vaa wĩoo, na mooka masisya, na wesa ĩthĩa yu, ithyĩ twĩ vau nĩkĩ tũteũmanya twĩ va? Tũteũmanya ũsiĩĩi wa nthĩ ũilyĩ ata. Tĩina ũsiĩĩi, tĩina mũuo. Ũndũ thaĩ tũũtia syĩndũ sitũ, na syĩndũ sitũ iũsũvĩwa, na asikalĩ mayĩtha maisũvĩa, na nĩ mwana ĩmingile ngũ ĩlikilw'e. Siũkũlya asikalĩ mose atũa, nĩ kana wĩthĩe tĩkoma tĩna mũuo, syĩndũ sya kanisa itekwoswa. Ona asu mosie syĩndũ tiũkũlya, na ve vatonyeka, they surrender to God. Nũndũ maema kumbũla na kũsyoka kũla kwĩ Ngai, mũminũkĩlyo woo nĩ wanangĩko, na ithyĩ tũyenda mayanangĩka. In fact, we forgive them, but we don't want them to get lost. Tienda mayanangĩka. Wendi wa Ngai nĩ kĩla mũndũ atangĩĩwe. Kwoou o namo nĩmaĩle ũmantha ũndũ wa kwĩka, na mayeka kwosa syĩndũ sya kanisa. Nũndũ wosa syĩndũ sya kanisa ũkatee o, na isu nĩnengetwe sya ũthũkũma Ngai, na umĩtye mbesa ithũkũme Ngai. Kwoou namo vala me, ona ala mosie syĩndũ, nũndũ nĩsĩ matwethwa namo maimbĩw'a. You know, maekane na ũsu makwete. Ũndũ ũsu ndũũmatethya. Kĩu kĩũmatethya. Twĩ maũvoonĩ asu, maũvoo angĩ matũvikĩa nĩ kana athaithi ma kanisa wa AIC Kaitha, ũla wĩ Masii Mwala, kauntinĩ ya Masakũ, kwĩ ũmũnthĩ nĩmalasimĩka kũthaitha mate na mĩio ya wathi ĩtina wa nzangili ila itanamba ũmanyĩka kũtũla mũomo wa kanisa ũyũ na kũya mĩio ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Ayĩkĩĩthya maũvoo aya, mwene kĩvĩla wa maovisaa ma nyũmba kumi kĩsionĩ kya Kakungu kĩla kĩ Ũtithinĩ, Kennedy Muia, nĩwaweta kana nzangili isu ikuie keyboard katĩkatĩ wa syĩndũ ingĩ. Na ĩndĩ, tũisonga na mbee, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi Kilonzo, nĩwatũla mũtĩ amwe ma atongoi ma kĩũteti kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ala meũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kĩla wamakonia ta meũtũmĩka naĩ kĩũteti kũete mũaanĩko ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mwangangi nĩwakania ateti ala methĩĩtwe maitũmĩa ĩsyĩtwa ya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwĩmanthĩa nguma sya kĩũteti na kũkwata myanya ya ũtongoi, na ĩtina wa ũmĩkwata myanya ĩsu mayĩeka kũmũkwata mbau. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ũla waĩ mũmbunge wa Masakũ, Victor Munyaka, ũla wakũlya ene nthĩ maendee na ũmũkwata mbau Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũsakũaninĩ ũkĩte. Those leaders from this region, wale ambao tunatumiwa na kuleta hizo mapema, tunazibeba magunia, tunaleta fedha ya Wakenya, badala ya kuwafanyia kazi, tunabeba hiyo fedha kukuja kuhonga watu. Na hao watu wote walijificha nyuma ya Kalonzo Musyoka. Mnajua Kabaluku aliletwa hapa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, akatuambia, "Huyu ni mtoto wangu mzuri," tukamshika mkono. Mnajua historia vile alifanya. Yule mtusi mtusi, yule vitu alifanya, alikoroga yote. Hata my party leader alienda Kibwezi West, akasimamisha chini, akaambia candidate wa Wiper, "Nakuomba wewe, nitakutafutia jingine. Wewe chini, chagueni huyu mtusi huyu." Where is he today? Ametufanyia madharau ya aina gani leo? Sasa raundi hii, mimi na Maanzo na Kilio na wale wengine na Mbue tuko karibu party leader. Party leader, ukiona mtu anakataliwa na watu, uache na, uache tu, uache tu to sort out. Because there is a problem here ambayo must be sorted by this wananchi. Mimi sitaki nizungumze mengi, tutazunguka from here. Party leader na Riggy G na viongozi wale wengine watasalimiana msituni. Kutoka hapo tutaingia Machakos Town, watasalimia watu, alafu tuelekee kule juu. Na wale watu mnatafuta kura hapa Ukambani, Kalonzo Musyoka is the gate. Yule mwingine anafika kando, mwingine hapo. Ikiwa wewe hata unataka ugavana na uko hapa, unataka useneta na uko hapa, ingia tukuone saa hii. Huwezi kuwa asubuhi tuko na wewe, unaongea juu ya Kalonzo, usiku uko mahali ingine. Hiyo haiwezekani. Na kweli tunajua na haitatendeka, na tumeona wengi watu wako na fedha mingi eneo hili, na tunawajua ambao walipiga kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Hii mambunge iko na serious business. Semeni serious business. Why are we saying it is serious business? Because it is about 2027. Kenya yote inaangalia hii mambunge kama mtaangusha Honorable Stephen Kalonzo Musyoka. Ili wajue nyinyi Wakamba hamna maana na Stephen Kalonzo our son. Si mnaelewa hii maneno? Kwa hivyo ile kitu tunasema, competition between Mambunge will be between Ruto and Kalonzo. It will be Ruto and Kalonzo, na msidanganywe na mtu yeyote. Nikakikungu. Kama ndio vipi? Candidate wa Stephen Kalonzo avalũke. Ĩkenda Ruto oke. Ĩla nĩmũtavye kabisa, ĩwe ya Stephen Kalonzo, na ĩla ĩngĩ ya William Ruto, nĩmũlĩa ũũ. Seneta wa Kitui Enock Okiyo Wambua nĩwathuthya ene nthĩ ma Kitui kwĩkĩĩthya nĩmanengane myanya ya ũtongoi kwĩ atongoi ala mamatethisye ĩvindanĩ yoo yĩla maĩ ũtongoinĩ. Kiyo aneeneie Kanzikũ Kitui kya ĩtheo kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko vala wamakania ekali ma Kitui kũsakũa Charity Kaluki Ngilu ta ngavana wa kaunti ya Kitui ũsakũaninĩ twendete. Aiweta ta ũtaaĩka mũlatyo o na ũmwe wa kĩmaendeeo ũla waĩ kĩvĩlanĩ. Na katiba ũtũngĩe mũvea nũndũ wa kũneena ũkinyĩte nthĩ. Whatever. Whatever happens, kĩla kĩkekĩka ona nĩ kyaũ, na nyie ndikwenda kũneena siasa, lakini kĩla kĩkekĩka ona nĩ kyaũ, ona kethĩwa nĩ kyaũ kĩkekĩka, andũ ma Kanzikũ, andũ ma Kanzikũ nĩnamũkũlya, please, mwambĩe ũkũna kura. Ala mũkanengwa nĩ Ngai kũkũna kura, nũndũ tũikũna Kĩthũi, twĩsĩ kaitha tũikũna kura. Ala tũkanengwa nĩ Ngai kũkũna kura, nĩnamwĩsũva. Mũikatate kũnyuva mũndũ atw'ĩke ĩno, atw'ĩke gavana wa kaunti ya Kitui. Na kĩndũ kĩla kĩnene ũtaka kwonany'a Kenya yonthe, kũno Kanzikũ, nĩ kwasya, nĩnaethie na program ya ũkũna ngũngũni ndawa nyũmbanĩ sya andũ ma Kanzikũ. I mean, really? Really? Kyu nĩ kĩvũthya kya mũthemba mwaũ? So, surely, ona twekany'a ata, ũtũkũnia mũndũ ndũkakũna maũndũ, ĩndĩ kĩu. Na mimi nasemanga kweli. Siwa andũ maitũ, siwa andũ maitũ, na ndio na siasa, lakini wete siwa na kwĩkala nthĩ. Siwa andũ ma kaunti ya Kitui matata kũ make mistake ya kũtũnga Charity Kaluki Wangilu kĩvĩlanĩ ta gavana wa kaunti ya Kitui. Walai, yani, ĩ kaunti akwesa kũmina, itakuwa imeisha yote. Itauzwa, yote itauzwa. Na nyie ningĩ, ndianeena mathikonĩ ma Emily, na nyie kwa nĩnasya atĩ, kĩelo mũseo vandũ ala angĩ onthe, aiee, ndinasyo. Nakwasya atĩ, nũndũ nĩ mũtongoi mũnengete kura syenyu, nĩ mũtongoi vaa Kitui, na nĩ mũtongoi Kenya, nũnonete metho ma atongoi, namo amwe ti ta asu naweta. Twa maũvoonĩ asu, ngavana wa tene wa Kitui Charity Ngilu nĩwakũlya ene nthĩ kũthũima kwa vanene atongoi ala monanĩtye wendi wa kũkitĩa myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi kwa kũmekĩa kĩthiminĩ kavindanĩ kala manengetwe yanya ya ũtongoi nĩ ene nthĩ. Aineenea Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Ngilu nĩwenda atongoi ala mekũnĩa maleve kũthũima maũneeni moo ĩvindanĩ yĩla meũneenany'a na ene nthĩ. Aitũla amwe mũtĩ kwa kĩla wawetwa kana metũmĩa ndeto sya kĩvũthya na kwenda kũuma ene nthĩ. Atongoi ala mwĩ vaa inyw'onthe nĩmũtavye ma kwĩtya kura nũndũ mũndũ amanyĩkaa na mũthũkũmi wake. Ndyĩsĩ kana nĩnatethisye mwanake to twĩ university. Wĩka ũndũ na ũkĩthi, na ũndũ waku ũla weeka ũkeneenea. Amwe maneenaa mana, mate ũndũ maaĩka. Na atongoi mwavika kũla kwĩ andũ, na mheshimiwa Yamui nĩw'o ũtalĩte kĩĩ, kĩĩ, kĩĩ nĩneekie. Nou nĩwe mũtongoi ũtalawa naw'o. Mũtongoi ndatalawa na ũasa kana ũkuvĩ, kana mũmbĩle. Na nũndũ ĩvinda yĩla yĩvika yĩkavika, andũ moke kwĩtya kura, sũanĩai ala mesĩ kũthũkũma. Kwĩ angĩ mesĩ kwina, ala mesĩ kwina makanengwa wĩa wa kwina. Ala mesĩ o ndembea makanengwa wĩa ndembea. Ala mesĩ kũthũkũma makanengwa wĩa kyaũ? Na mũndũ ayambaa kũneena syĩndũ ila weekie. Nyie Kaluki ya Mwendwa wa Ngilu ndina syĩndũ sya kũneena kũla kwĩ andũ. Ngaũngamya syana ila isomee ma colleges maitũ vaa, nĩsyo nyingĩ kwĩ ila syaendie nza. Ĩndĩ yu meneena, mũndũ nde ũndũ waaĩka, ekalĩte ũtongoinĩ ĩvinda yĩasa. Angĩ mayasya nĩ mavĩvu. Ũkũlya kĩla kĩvĩĩ kĩvĩĩ kyaũ? Angĩ, yu no nginya mũkethukĩĩsya. Nĩmũkwĩw'a ũndũ ngwasya? Angĩ mekũkĩla makasya, "Haki yau." Yu na haki yau yalika vo ũtongoi. Angĩ kwĩw'a meyumanga andũ mavika kũndũ, kakelĩ ke mũyo kau. Ve ndeto nyingĩ kwĩw'a atongoinĩ, na nĩngũmwĩsũva mũno vyũ, na ngĩmũthuthya mũsisye atongoi, mwĩthukĩĩsye atongoi, na nĩ kana mũtongoi ũla ũkoka mbee wenyu, mũkasiasya mũendele wake, mũneenele wake, ũndũ ũkũkua andũ. Ve angĩ makuaa mesĩ andũ ala anene. Ve ala metesĩ ala anini kana nani. Ĩndĩ kura yaku nĩyo ĩtumaa mũndũ atw'ĩka mũtongoi. Nĩw'o kana ti w'o? Mũnene, mũnini, wĩ iatũ, ũte iatũ, iveti syĩkuĩte syana mbee, na ingĩ ikuĩte ĩtina. O, wĩa witũ wĩ kũsisya ũndũ tũtonya ũmũtethya, mũkokĩla. Na ethĩwa mũndũ ndesĩ kwĩ kũu, angĩ mayosa maovisi na mayĩvingĩa nthĩnĩ. Kavindanĩ kaa, nzama ya ũsakũani IEBC ĩvanĩĩe kwambĩĩsya ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ ta akũni ma kula wa kwambĩlĩlya wa matukũ 29 mweinĩ ũyũ. Yu seneta wa kaũntĩ ya Makueni Dan Manzo nĩwathuthya ene nthĩ na mũno amũika ma Gen Z meyumĩlye kwa wingĩ kwĩyĩandĩkĩthya. Seneta Manzo easya kwĩyĩandĩkĩthya na kũkũna kula nĩkw'o kũkavĩndũa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Kila mwananchi, tafadhali ambia wale vijana wako kwa boma yako, na vijana wote sikiza. Ukiwa miaka 18, tafadhali chukua kitambulisho. Kura itaanza kuandikishwa 29 this month. Ni hapa tu Machakos Town constituency itachelewa sababu ya by-election. Na by-election ikiisha, Machakos Town constituency kura inachukuliwa. Chukua kitambulisho, chukua kura. 2027 ikifika, ndio ile ya kusema one term iwezekane kupitia kwa kura. Na vijana wetu, ujue baada ya presiding officer, deputy presiding officer, ile clerk number 1 to clerk number 6 ni Gen Z. Kwa hivyo Gen Z, huwezi andikwa na IEBC kama huna kitambulisho na kama huna kura. Na wewe ndio utachungia sisi kura kila mahali. Kura kweli itaweza kuibiwa Gen Z kama yeye ndiye anahesabu? Itawezekana? Ndio tunaomba vijana, tafadhali, hii nchi ni yetu, hii nchi ni yenu, mfanye bidii sana tujiandikishe ndio tuweze kupiga kura. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, twambe kwosa ũthyũmũo mũnini, twĩsyokethya nĩ maũvoo makonetye kĩsomo. Ndũkathi vaasa. Na at my age, nũndũ naĩ 40, nĩiw'e 50-50, kũkua kana kũvĩta. Wa? Kwĩkĩwa mũthũngũ. Na neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthũngũ. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Ya 38 yaĩ kĩkw'ũ. Na ona 2021 nĩnaĩ India. Nĩnaĩ nĩnetha kĩlalinda. Ai. Na nasiw'e ũnetha newa ndikona. 30% nĩyo ĩnatialĩte. Those are just some effects of chemotherapy and also the bone marrow transplant. Mbio ĩmwe yaĩ na thĩna. Ngoo yakũnaa mbola. Mwĩĩ wakwa wĩ mwimbu w'onthe, kĩndũ kĩtawa edema. Na mavũi makwa maĩ na thĩna. In short, my body was closing to death. Neekĩawa kamashini vava mavũinĩ, nĩ kenda kaumye fluid na kĩla kyaĩ vaa nthĩnĩ. Aĩ, na yu nĩendeelete, nĩlike theatre, vivũ ĩla ĩ mbee wakwa yakw'a. Wĩsĩ kwakya nyũmba nĩw'o ũkw'a. Ayu neteele nĩlike theatre, vivũ ĩla ĩmaikata. Kwamũka. Ĩla nasalukile ũu neeie ĩthe witũ amanthe ndeke ĩla ũkwona next week nĩsyoke Kenya. Ndienda ũtũngwa Kenya ta kamũsiko. Wakwĩa mũingo ũtũngagwa ta cargo. Na mwĩe ndienda ũtũngwa ta cargo. Na from 2017, o infection isu, nye methoi makwa ĩmang'alile. Ndũmea, nũwaa methoi. Nũmenetya, better refresh tears. Ai. Methoi makwa ĩmang'alile. Ona Ngai yata mayu. Na ĩvinda ĩmwe mwaitũ ũla ũsyaĩte mũtumĩa eetwa, my mother in law. Ĩla weetiwe, aĩ vivũ syavang'aninye ngui. Ai. Na a forum naĩ mambĩĩa ũmbĩa koma nesa inyaru. At one point nakilyĩ ndikoa. Nakoa ũu ũĩmĩ wauma. Nakoa ũu wauma. Na ũkwata ũneethe itũ ti ũyũ tu vava. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. amũika na ala mendete mũvĩla tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 9 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila, kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 23 twĩ Machinery, Sisi kwa Sisi Butchery, kũthengeanĩa na Post Office. Wa katatũ matukũ 24 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant lelũnĩ wa Kanyangi. Wa kana matukũ 25 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 26 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Mother Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũne simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. President William Ruto nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ yake nĩyĩyumĩtye kwĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyavikĩa kĩla mwene nthĩ, aithingĩlĩĩla kana o ũndũ syana nini siendee kũkwata kĩsomo, now'o syana ithi syĩthĩawa na ũmanyi kwĩana maũndũnĩ me kĩvathũkany'o na nthĩ o nayo ĩyĩendeea na mbee. Ndeto ii aneena yĩla ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya ũkwata mbau imanyĩsyo sya ndĩni ya Kĩislamu kĩla kĩtwaĩiw'e kauntinĩ ya Mandera. Matters education are important to all of us because ignorance and lack of knowledge limits the potential of people and countries. So the more education is made available to citizens, the better we become as a nation. And it is the reason why we have invested a lot of resources in matters education. We have hired more teachers, we've put more resources, we've built more classrooms, we have straightened CBC, because knowledge is important And I am very happy that even we are thinking about madrasa and how to make them sustainable. This event of making the teaching of religious teachings sustainable goes a long way. Along the same lines, we are consolidating the place of education in our country because it is the single most important empowerment that we can give to this generation and to the generations that come after us, education. And so I want to say congratulations to the people who are putting this together, empowering communities, empowering citizens through education is one of the best and the single most important means of creating prosperous nations. Tũisonga na mbee, mũvea wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ kwĩsĩla kwĩ PS Mary Muthoni nĩwakũlya mĩao ya kũnyw'a kumbatũ yetangw'e, ayasya ũnywi wa kumbatũ na ndawa ingĩ ithengeanĩe na ii nĩwongelekete mũno nginya isionĩ sya ndũanĩ. Aineena kaũndĩnĩ ya Kirinyaga, Muthoni na ũla eĩkomanĩte na atongoi ma kanisa kũneenanĩsya maũndũ ma ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩkatĩ wa amũika, nĩwaisye kana ve na vata wa ngwatanĩo ya kũmina ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Tũkwenda kũmenya kĩũria nĩ kĩorua nĩgu. My key messaging around this is that we have zero tolerance for tobacco in homes and schools, and parents must not smoke around their children. That is paramount. You know, secondary smoking is the one that causes even more harm. It is more dangerous. So kama wewe ni mvuta wa sigara, si uende na huko chini kwa mashamba yako ama kwa mto uende ukavutie huko, lakini usivutie karibu na watoto wadogo. Na pia karibu na kanisa, karibu na mashule, wewe, we want to have zero tolerance. And I want to ask the public health officers across the country to enforce this, because we have enough public health officers in this country who are able and they are trained and they have all the requisite information and tools to go and enforce. Menace of drugs continues to threaten families and especially the youths in our households. Illicit brews, which remain very persistent, and it is a danger even to our health. Therefore, it is important to note that the Ministry of Health has picked this with a lot of concern. And the key messaging that we want to tell the people is that tobacco is actually the gateway substance, which is often used by the youths, introducing to alcohol, bhang, and many other hard drugs.